Había una vez, hace mucho tiempo, cuando cuatro ranas, independientes, persistentes y dominantes, eran mejores amigos. Pasaban cada día juntos, exploraban todas las grietas de la jungla. Su lugar favorito era un tronco hueco con hongos estaban extendidos por la longitud del árbol. Estaba ubicado en un camino popular en lo cual viajeros aventureros favorecían navegar. Un día calor en el verano, las ranas se congregaron para su usual reunión, cuando encontraron un mapa de la jungla con direcciones escritos en inglés. Por supuesto, las ranas hablaban español y no pudieron aprender las palabras, bueno, no le importaban. Que cogió su atención fue una estrella brillante amarilla a través de la jungla, una corta distancia de la cueva anciana donde los murciélagos viven. Paquito, la rana mayor, dijo con emoción: «Amigos, miran, como la película Goonies, un tesoro. Necesitamos viajar al sitio antes de que alguien encuentre el premio. El más rápido camino es el sendero que dirige al puente. Después necesitamos ir recto en la dirección oeste. Si metiéramos prisa, solo tomaría un par de horas». Las ranas gemelas Adriana y Adora suspiraron en armonía perfecta. Las otras ranas les echaron una ojeada. Ellos hablaban a la vez. «No tiene razón, Paquito. Su idea es demasiado complicado. Si tomasen las maderas flotantes, podrían flotar todo el camino. Es la verdad que tomaría más tiempo, pero es más simple». Ellos continuaban a hablar cuando Chucho interrumpió rudamente. «No tengo todo el tiempo en el mundo. Como la mayoría de las otras ranas de nuestra edad, tengo un toque de queda. Mamá no quiere que yo muera en el hacimiento de una boa constrictor. Vamos a ir temprano mañana y solventaremos el mejor curso». De repente, un susurro de hojas para las ranas en seco. Miraron encima, pero nadie estuvo. Poco desabrían, dos monos atentos estaban escuchando su conversación en las copas sobre la riqueza todavía no descubierta. «No hay una necesidad de actitud, Chucho. Recuerda que en boca cerrada no entran moscas». «Bien, porque yo soy mayor que vosotros, haremos cualquier cosa que me dé la gana». «No quiero discutir con ranas testarudas. No quisiera hacer eso para que haya paz. Pagaré al jaguar Armando para un paseo, aunque soy asustado a muerte de gatos salvajes. Estaremos en las cuevas a menos que cante un gallo», Paquito anunció. Las otras ranas reñían incesantemente y tumultuosamente sobre cuál idea sería el mejor mientras estaban esperados por su transportación. Un sentido inquieto llenaba el aire, casi como ojos estaban mirados cada movimiento, pero nadie se tomó la molestia de mencionarlo. Cuando el gato rapidísimo llegó, ellos montaron de mala gana. En secreto maldecían Paquito y su autoridad. El jaguar no interrumpió los comentarios opuestos entre las ranas al camino entero. Cuando las ranas llegaron, dos monos colgaban de las ramas del árbol situado cerca de la cueva histórica. Estaban cubiertos en ollas preciosas y valiosas y tuvieron un baúl vacío en el abajo del árbol. Las ranas no pudieron croar una palabra y sus bocas abrían par de par. El más peludo mono explicó: «Ustedes no cooperó y por eso pidió sus recompensas. Si colaborase juntos y no forzar su idea propia en uno del otro, no escucharemos los ruidosos y solo ustedes sabrían sobre el tesoro. Es la verdad que muchos cocineros dañan al puchero».